注意ください。この電車は中央線快速東京行きです。停車駅は吉祥寺までの各駅と荻窪、中野、新宿、四谷、お茶の水、神田、東京です。通路はお出口は右側です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定するので通話はお控えください。ご協力お願いいたします。This is a Chuo Line rapid service train for Tokyo. The next station is Akishima, JC54. The doors on the right side will open. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. ご乗車ありがとうございます。この電車は中央線直通東京行きです。途中の目的地で中央特快東京行きとの待ち合わせをいたします。次は三島です。乗り口は右側です。お降りの際はドア横のボタンを押してください。Please push the button beside the door to get off the train. 2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は中野にお出口は左側です。The next station is Nakanoni, JC53. The doors on the left side will open. お降りの際はドア横のボタンを押してください。Please push the button beside the door to get off the train. お
東中野にお出口は左側です。 The next station is 東中野 JC52. The doors on the left side will open. お降りの際はドア横のボタンを押してください。Please push the button beside the door to get off the train.